Mae'r Safon addysg yn Bangor yn wych. Fi wedi cael cyfleoedd anhygoel, darlithoedd deallus a mae'r ystod eang o fodiwlau Cymraeg yn enwedig yn ardderchog. Fi'n astudio hanes Cymru a mae llwythi o fodiwlau Cymraeg ar gael a fi'n teimlo bod fi wedi gallu cyflawni'r radd i gyd mwy na lai drwy'r Gymraeg a oedd hwnna'n un peth o'n i wir eisiau wneud. Wel, mae'n anodd dewis un uchafbwynt, dwi'n meddwl, dros yng nghyfnod i yma Mangor, ond dwi wedi mwynhau bod yn rhan o'r holl ddigwyddiadau mae UMCB yn ei drefnu. Dwi'n un peth hefyd, a dwi wedi wir mwynhau cymryd rhan efo Cymdeithas Chwaraeon y Cymric a cael profi yr holl elfennau sy'n i'r chwaraeon. Dwi wedi cael profiad anhygoel ym Mhrifysgol Bangor. Mae'n gymuned clos iawn a mae'r darlithwyr i gyd jyst yn gymorth gwych i ni drwy gydol y gradd a dwi'n rili edrych ymlaen i wneud rhywbeth efo'r gradd yma yn y dyfodol.